Hello ripengrang, sakantiko namchaksoa, Crazy Moment-ni channel-ona. Dake anga na·simangna bang·gija uiatanirangko uiatna sienga, jekon Crazy Moment bia na·simangna uiatna gita skengachim, skengachimo, uko anga na·simangna uiatskagenmo, bia angko request ka·aha, angko uiatchina inemangna na·simangnamo. Nikemang jerangan ia channel-ona gital ong·e re·baachim aro ia video-ko niengachim, na·simang subscribe, comment, share, like ka·na gualnabemo, jakode bini gitalgipa video-rangko aro gitrangko na·simang niksona gita man·genmo. Unigimin na·simang like ka·na, subscribe ka·na, comment ka·na, share ka·na gualpatnabemo, ripengrang. Nikemang angni bimingkode A·rimia Marak minga, nikemang anga bini request ka·ako man·e bini channel-ona re·bae anga na·simangna uiatna gita sienga. Nikemang da·o je video-an viral ong·engamo, Amrita Sangma aro Crazy Moment-ni git Uan panterangan ramram ong·ja, bima am·arimo dama doknan jamang pil·engjok ingipa git da·o viral ong·engamo. Uako da·o 26 November-o bia full video-ko upload ka·genna. Ian Crazy Moment-ni channel-omo. Nikemang iako full video-ko darangba upload ka·pajachina ine bia aganatna aganenga angko, nikemang darangba upload ka·pajachinamo. An·chingna coming soon-kode bia free on·aha upload ka·namo, angaba angni channel-o upload ka·a, nikemang full video-kode darangba ra·e upload ka·pajachina ine aganenga. Mitam YouTuber-rangde gipinni full video-ko ra·emna upload ka·amo. Unigimin upload ka·a nokmagipaan ja·mande copyright-rang man·amo. Nikemang da·onin biako uiatsona gita aganaha. Maina upload ka·manani ja·mano aganode maming value dongjahamo. Unigiminan skanggipa bia uako uiatna gita aganahamo. Nikemang indiba gipinni video-rangko ra·e full video-ko upload ka·giparangkosa aganengamo. Nikemang na·simang dakpajachina inemangna na·simangko mol·molatengamo. Nikemang haida na·simang angko chanchinaba donga, bini video-rang ong·ja aro bini gitba ong·ja ine chanchinaba donga. Indiba ho·e beben angni gite ong·ja aro angade ring·ja, Amritamang Crazy-sa ring·amo. Nikemang aro ua video-ba bisongnisamo, indiba anga bini request ka·ako man·e anga na·simangna uiataniko dakenga. Indimang na·simang dakpajachina ine na·simangko aganatengamo. Nikemang na·simangna ia angni agananio gisik saani ba na·simangna dukni ong·genchimode aroba na·simangko namatnangani ong·genchimode na·simangko kema ka·pachina ine na·simangko mol·molatenga. A·rimia Marakko anga dingtangmancha mitela. Angni senior una chakchikgija angni aganani gimin re·baanina dingtangmancha biko mitelchengemo, mitela. Jemangan angni video-ko, full video-ko nisina skengachim, November-ni 26-o Robibar salo pringo nisuna man·gen mo. Jerangan full video-ko na·simang re upload ka·pajaode nambegen ine anga na·simangko sakantikon mol·molatenga. Aro jerang reaction ka·na skengachim reaction ka·na gita on·aigen. Aro salbongani ja·mano anga na·simangna reaction ka·na gita on·aigenmo. Aro salbongana skangde na·simang reaction ka·pajaode nambatgen. Sakantikon mitela.